masuahnya yo di lapau. Ba, aman tun. Hai, tantulah iyo. Bisa mau ta isu terbaru sambil makan jo minum bagai mah. Di malah pononan bisa mode tundu. Kemarilah kita dangakan Ota Lapau. Setiap Selasa pukul 8 malam. Berbagai isu nan hangat diperbincangkan ala suasana lapau. Ota Lapau, kamari main bau. Assalamualaikum deh, malah orang kadai kok ha. Tilenggo. Tilenggo. Akak bau nih. Lah no ko ni ii ha. Kama se ni ii pai berpetualang. Ba atau bacari-cari kami ko. Ni ii bacari. Akatan jo goreng no bacari pulo. Oh, iyolah. Iyo, ko ni iyo banalah lupo jo ambo agak no. Indah nih Lenggo. Jadi saya manggali di tape nih Lenggo ko ha. Banyak pasanan katan jo goreng kami tuh. Oh iyo nampak di ambo lah dulu akun-akun IG bagai babue. Iyolah ba promosian kini. Iyolah kecanggihan teknologi. Aduh mah endorse bagai mah. Dapet pula endorse. Tuh maku nyoramina orang pasan kini. Payah maluangan wakatu kini. Iyo batu. Tapi nan kada ni Lenggo ko kan ikolah nan pertama kali marasuan marintis katan goreng gambo kan. Itu tibu ambo balik. Kan ada ba aja ambo malah tan gale siko kan ni. Iyo ndak ba ala ko nama Ipin lah sekian lama taraga jo katan jo goreng ni. Aduh katan gorengan simpang tuh nak katuju dek liau doh. Itu ba ayo kan saliru ko ba beda. Ya. Mungkin nih. Nan itu pisangnya agak meleot. Agak meleot ba alo pisang. Kalau pisang ni itu crispy. Onde. Jadi menjaga itu tuh rasu mode itu tuh kan orang kok kan no saliru ko condong kana lam. Iyalah. Matu condong kanan ranca. Itulah no kan. Ya sabananya dek nama masaknya kok mah. Ayo. Kan ndak ada pisang nyoba. Ndak ada pisang dan memasak. Makanya orang-orang ko layan bo kece anda. Taragana jo goreng pisang nih, jo kata nih. Kan di simpang teh nah aduh kece ambo kan. Sakit semangga sonda Alah kami cubo pisang no maleot. Kata no agak taluna no mamasak. Pokoknya porsi nampas tuh nak ni iyo bana. Nak donan kasakame kata ni do. Agak 20 selah jadi yo nih kok patang orang pasar lo 500. 500. Itulah dari pagi nih ya Allah. Lah panik lah nih. Lah dulu anak buah kini. Lah pakai anggota. Anak buah kini. Kok janjian masuk no lah ke UMKM kok ya. Kan itu dan ka urus patang ko PIRT no bagai. Batu alay patang kece udah tuh tapi alun tuh laki le do. Dek apa meladeni pesanan nan sangat banyak kok betul. Alhamdulillah lah acara-acara kota bagai alay kambu pasarnya kini deh. Iya. Janjian nih di belakang ambo bermain Joda Ronald patang. Kan? Joda Ronald ku tuh link no banyak. Ande, itulah gunanya awak bersama-sama di kadai di lapau ko di Lenggo mencari link kok kama saya bisa berbisnis gitu namanya senan pisang jokatan goreng di Lenggo kok lama nabung-nabung ambo kok bisa naya aji agak 3 sampai tahun lah. Onde yolah banyak bana tukang nanya aji yo. Kok lah calon lo lah tukang goreng jokatan nanya aji lah. Jadi malah yo. Amin. Langgang dah kada ni Lenggo. Ayo kok mah. Nah abi beko kata nam Waalaikumsalam. Panjang umuan ni Ani kok Badek batu nambah paragon kamari ni Ani. Kan itulah di Lenggo cuaca modi-modi ko kan. Batu. Ketika hujan-hujanan badan ko. Itulah dek ni ko kan. Batu-batuan badan nampak lokatan goreng. Angge-angge ko bakal ko. Iya kota masuk nambah tanyo hari itu. Oh batu lah. Jadi malah no kece urang soalnya kan ni Ani ko belum pernah manjung bola. Iyo. Sajak dia pindah siku hari itu, ni ipi sibuk-sibuk KPPS mah. Iyo sangke tu. Jadi dia rumah cubu. Jadi dapat carito saja dia baru. Oh alah. Ipin nambah carito. Ipin kan santiang lo maneh-manehan. Itulah tu penasaran. Kira batu lo. Bakal kok jadi ube. Kece orang yang mode tu. Kalau cie jadi ube. Kalau banyak-banyak jadi panyaki. Enggak makasih ambo ka jadi ube. Sudah makan itu bali ube. Itu no kan ka jadi langsung selabukan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aku nalangang kece nih. Tadi lah berdatangan wanita-wanita. Nenek.
Tabawon dino katan goreng nih. Maimbau-imbau. Kamase ni iko Iya. lapane imai menunggu-nunggu kan. Iyo mode itu Mai kalau orang sibuk bisnis kok. Kalau kabar tamu WA dulu. Sombong nanti. Kalau nih kini lah ado DM for order. Yo babayo saingan kami rami. Langsung salah bukui dulu kau nilai. Yo bara-bara dek ni ani. Orang beko kau. Bacop sekali. Acop lah dulu. Ani 20 pasang liu bawa. Iyo 20 pasang. Ambil Iyalah. 3 pasang untuk udah di rumah. Jadi asoy nih lenggo mah. Aku. Ani ambil lah seorang pilih lah nama model pisang no nak. Iyo bantu. So apa model-model Macam-macam bantuannya. Aduh nak kipih no gak kambang. Aduh nak gak kuncup. Iyo bantu. Kambang yang lah kambang nak aku rasu. Tapi yang meleot ya nak do. Kalau pisang goreng nih dijamin tegak lurus. Mengembang batu. Sampai beko sore Kariwa. Sampai bisa besok sore pagi guys. Besok pagi. Insyaallah lah. Deh. Ada bagian lo bekuak buik lo bekuak ndak buik ndak mau nih malah tak jadi ya mau tapi diaji. beda tangan beda rasu nih lenggo. Iya betul. Mata anak gadis membuat lah biar lo crispy. Iya lah. Anak gadis kok banyak lo resep-resep nan baru deh. resep rahasia lo di noyo. Alah, barani ani tiga pasang. Ayo Mai. Imai ba aku Imai. Mai. Imai kan dek masih single jomblo kowe. Jadi cie. Jadi makasih Imai hubungan no Koreang ko jo single jomblo ko. Kan katanya cie. Oh. Kalau duo kan yang mana Imai beko? Ndak ada nama ngawanan Imai makan. Itu berupa curhat colongan Imai sendiri. Kalau gorengnya boleh agak lama. Agak tigo lah. Jadi Jadi aku ambil apa dia saya. lo mama tahun langganan ni iya adonan masih jomblo lo Maipin bah. Maipin lah. Maipin berang rumah dia. Expired itu. Lah expired secara dari segi apapun no Imai. Maipin bola-bola balik apa ni lenggonyo kan. Aku nan da Sultan Zainal ke lah lamu lo nak mampir. Iya. Dia sibuk apa kok kini acok jadi namanya kok sukarelawan mau relawan. Nan pai ka Bukit Batabuah ka Sungai Pual ya. Iyo bana Katang dari Batu Sangka guys. Iya betul. Iyo nampak katang di postingan Instagram liau. Iyo. Oh patui lah hari tu ambo apa mandanga carito lo ko Leo maraso yo ibu lo liau sebab kampung leo hari tu kan sempat lo mode itu lo kalau di Maninjau yo beda lo modelno cuma kan yo mirip-mirip bencana juga. Jadi taraso di leo langsung itulah rupono mungkin itu sedang sibuk pulang dinas langsung sih leo pai mungkin ya. Iyo. Imai di kampus lo mantap itu tuh. Aduh lo mengumpulkan donasi ko Imai. Banyak adonan magia pitih kes, ada yang magia pakaian layak pakai. Iyo sembako lah Mai. Sembako leado. Kalau di kampus lain alun ado kurang. Jadi kayak kami saya nan membalian dari pitih tuh kalau anak-anak muda kok baju ke baju banyak kok biasa lah banyak warna pula kok baju kini kok sana nampak hari itu kami kamaka disalurkan itu nampak di postingan sosial media hari itu nambah baju kalau balunggua ya memang no layak pakai cuma yo kabara kali orang mengganti baju dalam sehari gitu. Tambah lain na rumah no memang kebetulan anyui pulo di maka dilataan tu lata tumpuak lah baju-bajuku jadi posko tuh yo jadi nan prioritas kau untuk barakai di orangku kata pakai langsung atau kata konsumsi langsung lah mungkin nak mungkin aduh lo patangko dek ni lenggo nak informasinya kan memang iyo di lungguan tuh di orang panitia ku katonyo gue jadi beko orang bisa memilih manan paralu dinyo memang layak pakai sadualah iyo lah itu jadi memang balunggu atau jadi bantuannya mungkin bantuannya talunggu dak tak pakai sih bantu saru sih gitu yo boleh orang memilih tua masalahnya kan kadang awak kalau saya di ataan kawak salunggua kok nak muik dia awak tua. Iya betul. Jadi memang yo dicari lah cuma pilih lah itu nang sesuai dia awak jadi mungkin bantu di luar no nan awak nak bantu itu
itu. Betul. Iyo, Atau konten na masuk aku. Leo ko enggal na leo ambil ko ndak sepenuhnya betul. Itu bisa menyebabkan kesalahpahaman. Rancak langsung batanyo wak lai. Iya langsung batanyo kasih tu batu juga tu. Kok siage ya kok ni iki ka panyumbang dari Labo Galih ko rancak langsung ni kasinan batanyo nang paralu Kata goreng ko lama na di kiriman kasih tu nak ka relawan-relawan tu. Biarlah besok titipan ka udah Zainal besok. Iyo. Tanyo wana dulu nang paralu. Dia doa bilo leo ka pay kasinan titipan melah. Ayo betul. Tanyo lu nang paralu mantik tu. Oh ayo anak. Kalau katan jo goreng ko paralu juga. Jangan kan diurang tu dia. Ayo paralu lah. Lama bunyi-bunyi na paralu. Alah menjeje-jeje ya selero macam dia. Tidak kok kapai kok atau kabano selain itu lain-lain lah. Jadi dulu kalau kan misalnya masyarakat buka donasi mau dia tuh ancak wak batanyo nak kok kawali nagari kok ya bitu yo anan masyarakat paralu bitu nah iya betul juga. Kok tapi daerah-daerah yang agak terpencil terselubung tuh terselubung kok terselubung alam daerah agak tahu juang tuh haniha yang jarang di apa di Sandia kan tah kok di situ butuh kan iyo kan banyak lo patang nampak di media sosial di awak ado nagari-nagari nan yo payah lah nak bisa lah akses masuk kendaraan gitu kan alun masuk bantuan ke situ lah do yang mode-mode ku mungkin ku nampak lu cari tahu di mana nagarinya kan itu awak sih saya dulu emang ngerajo tuh alo kan raja pemerintah tidak kan bisa ditanyoan ke orang iya betul kalau nih lo kasinan lo nggak jadi lo katan goreng itu kan itulah alo pas ada nurana 500 incako tuh Adene. Ita karena di Ambung, aku ndak ada nang kamamasan nan khas sebagai di kadai Ambung. Lai. Milanya terkalahkan jo primadona nan ditunggu-tunggu, Ambo sendiri pun menunggu katan jo gorengku. Alah lupo selo Ambo mambasuang kali Ambo. Ni ndak taraga bagai milanya. Milanya taraga milanya tuh tapi kok parui sedang basalahan lo baru. Mi abu biasa sih. Mi abu biasa. Ndak usah padeh bana. Ndak usah padeh bana lai. Ayo, kok parui kan dipakai lamu. Kok orderan lah tambah banyak. Orderan lah banyak batuan. Kalau nasi goreng lah ya do ni lenggo. Nasi goreng tu lalu jadi talu anu di niani do. Taluannya telur dadar lah. Soalnya Ambo kini ada menu talu anu nang baru. Aduh. Scrambled egg. Scramble ku yo. Scramble bacaan. Makin lama lah makin bentuk hotel sela lampau di lenggo ko. Scrambled tulisan. Lain nak maha puluh harago nyo dek namonyo rancak bana dek lenggo. Dia Ambo ndak ngaruh harago ko dari bahasu. Tenang saja. Ndak beko ko pical harago 10.000. Iyo. Ko mix vegetable jo. With peanut sauce cenyo. 150.000. Astagfirullahaladzim. Ndak. Kalau Ambo ndak pengaruh bahasu tuh. Tapi bisa dites rasu no beko baa. Lai candu tuh. Candu banget. Abu ela kok yo itulah. Mi abu ini niani nasi goreng. Scramble apa tadi? Scramble egg. Harus lebih biawa wa mani-mani mangece scramble egg. Itu lah bani tuh. Imai nan cocok yo scramble egg rasanya mie goreng. Mie goreng. Baba scramble egg an lo. Ayo. Imai mau kalau ni ndak perlu mbok tanyo. Sebab mi abu ko memang scramble juno telur no. Lah scramble jo talu aku kan. Jadi mbok buat lah tarago yo. Nah tuh. Jadi tuh kalau misal no piti nawa agia bantuan ko ba adu yo. Sabananya yo piti nan paralu na. Amo kasul ko laya do tampe no balanjo bitu Ambo. Tu pai ni ka pasar ni. Betul yo ka pasar nyo balanjo. Yo betul. Ni lenggo salah kok karena iko amit-amit ko tapi kok sadakane bancano di awak di awak tu rasanya yo piti nang ka paralu di awak. Kok nan barang-barang insyaallah lah masih ada dan sana kok bisa menolongan. Wah manyalang bagai. Tapi nan untuk kemajuan awak kamu kok mameloan kadai awak lah. Jadi modal pulo di awak kan. Ya jadi patang Ambo ado bana tuh pengalaman dek ni lenggo. Aduh pengalaman jadi ado paluang ambunan lamu di kadai di muku rumah ambunan dulu
palu manggalih goreng di rumah tuh. Oh, nancai no warna oren tu. Oren tarang tuh. Iyo. Itu kan ambo jua dek nilenggo. Dek ambo kan kamar hap rumah sekete. Sakit. Dia marehak rumah sakit tapi empat dia ambo ko ala mulai kateh tegak tunggak no. Bale kaki dah suara bisa le itu kateh lai. Betul. Jadi ambo jualah paluang tuh di Facebook. Oh, di Facebook lo baju. Ini sama kali di mana? Di mana kan? Kironyo adalah urang namago dek nilenggo. Kironyo urang namago ko urang galugua. Nan kanai bancano di ape koto. Ape koto tuh namonyo tuh niani. Pokoknya di galugua yo. Galugua. Tuh nandake ka koto gadang. Iya. Jadi kironyo orang tuh korban bancano puluh. Jadi paluang sate yo ko dibawa dia Jadi di Bali nyola kambo. Kan ambo jual sangke tuh 1.500.000 dek nilenggo. Dek liau nama Bali lai bakurangi ragono. Kan itulah dek cari tuan nyolo dek orang ko dek nilenggo. Kalau nyukane musibah segala macam labi lah modal nyo paluangnya segala macam. Atu dak tega puluh ambo do kan. Tuh diago 1.300.000 ambo lapehan saja. Ndak bakurangan jadi 1 juta gitu. Nyo mago dek 1.300.000 lo gitu. Kalau dini ilah segitu diagono. Jadi mah. Berarti ada pitino segitu. Gitu. Dan lagian kalau kini-kini kok mungkin dek lah banyak lo mungkin bantuan baju segala macam mungkin lah para lu untuk pembangunan ulang toh iya mode-mode itu para lu nya piti untuk modal usahanya balik kan. Biar capek juga bangkit daerah-daerah nan terdampak kan. Batu abana tuh mai. Iya soalnya tuh roda perekonomian bagai tuh kini tuh lumpuh lah boleh dikatakan. Sedangkan kehidupan kok berjalan. Bagai ndak dek nilenggo. Mode jalannya kini di Selayang tuh putih. Iyo. Bara bulan lalu maksudnya dalam waktu dakik mungkin yo bisa cuman menjalang itu ndak hanya yang kanai bencana do. Betul. Di sekelilingnya pun tuh iyo jalan putih. Atau nama jua miabui di ateh tuh ala-ala kan nasib jo gini. Iyo. Cuma kono ambo manjua mi abu di muko RRI melah. Sono kaman itu. Sempat lu ambo hari itu diajak kawan ambo mengalami abu di sinan lu. Selayang tuh rancak warna. Iya, pemandang seju. Kan. Jadi itu ambo survei lokasi dulu. Apakah bisa ambo mengalir di situ. Betul. Kira-kira peluang jual bali ambo mantun kan. Kiro no mendekat lah para nenek moyang kita dahulu kala kok kan. Kakada itu ala diambil no lah dijujui nyo lah apa na nampak betul yo kalitaan kulo paham betul. Kok nak bisa kok bakada sih kok. Abo lebih ke takui joinyo tuh sangke tuh. Kironyo nan lain nan tibo yo. Nan lain nan tibo tuh nan Allah masih kamalinduang ambo. Iyo tuh lagi buka cabang yo. No yo ambo buka sajalah di sekolah. Manarihan usaha wama kan judul. Iyalah. Kolah perusahaan keluarga bonyo kan. Turun budaya Lisan budaya. Aku mi abu ini ilah baran suah. Alhamdulillah. Ai mai sakit lai mi goreng ko mai yo. Ni sapa sangile. No kalau nasi goreng ko mah tu lain luar. Iyo batuan. Tigo lo kuali nyo koyo. Itulah ambo mencari kompor nanti go tungku lu nado aja orang menjual. Tak bisa sama-sama jadi. Iyo, kamu balik kompor cik tungku kan jadi tigo do. Iyo. Nah, cuma tigo lo gasnya. Meja no lo ndak do. Iyo. Ayo, gasnya tuh dulu kan. Iyo batu kan. Ayo tigo lah. Nah di dalam rumah lo cik. Aneh, nak karajo tuh doni. Biarlah mau deko. Sampai manungkan otak-otak juga. Otak-otak juga. Aku naimai kah. Aku cobalah scramble egg ya lebat tuh mau deko mainan di TV-TV. Alai mau deko mai. Ba warna nampak di mai. Mirip. Cola icip seketik dulu. Cucu raso mai. Yo candu. Lai mencandu alhamdulillah. Ani i bale la petaraga jo mi apu yambo. Segar bana. Hari-hari dingin-dingin mo deko Na parui ko lai sadang elok padeh no kayo. Alhamdulillah. Kok mo deko lai bisa le tahan. Betul. Diet lo nih Ina. Nggak diet do. Namunyo awak pemakan segala kok kadang-kadang. Kan teguran lo di Allah. Sakit segala. Nah, sadualanyo akan naik lo parui ko patang tuh cek dokter. Kurang-kurangi lah. Iya, kurang-kurangi lah nang pade-pade ko cek dokter. Iyo lo cewak kan. Goreng aja lah. Mode nih ilah kado.
Dah lo kini memang bakambang bana. Nah, kamu kabidan le do. Yo, kapatangku cerita kamu kabidan dake rumah. Meno ke puskesmas kalau pagi. Ayo. Kadang bagi liangan ge bungo apa kah? Bungo aduh. Bungo manih ko nan orang mambuek cincau. Oh. Bungo tu. Kubekna tu ni. Kubek sakit paru itu kecek orang zaman dulu. Oh, lo tahu lo wak. Kini nak mau ka dokter. Ka dokter nah kini. Aku nasi goreng nian suan-suan lo lah yo. Ayah apa kok? Ayah putih saja lah. Ayah putih salahnya ya dokter kok. Nani no olah batu. Iyo lah batu. Nani gi paru bagalai. Iyo. Kok imai ba? Goyang ada. Terima kasih na ba ambo mambuet teh ko sabi goyang ya. Tawar. Oh itu makasih. Jadi asa bantal lah. Butuh ni lenggo manyo go. Bako lah. Astagfirullah lupa mbo monyo kamu ko. Aku no lah dok. Talata men be batu bana. Jadi sadang batu makan ladu kutu ko? Tacakia. Oh siai batu aja siai, tacakia sakit. Alah, kan lupa batu tadi. Iya batu. Alah, yolah. Jadi yo baalah tu nak aku sambil-sambil membuat teh goyang imai bagai ko ha. Iyalah tu ni. Nan diawak yo baharu mudah-mudahan nanamono bantuan ko yo sesuai lah hendakno jo nan dibutuhkan dek di sana. Iyo batu. Karena beda tampai, beda lo nalio mereka butuhkan. Sebab krisis no di masing-masing tempat itu berbeda. Beda-beda pulo. Ada na memang krisis pakaian. Ada na memang krisis krisis makanan. Ada na krisis sembako. Tapi kalau sembako kok kan marato. Paralu sadonyo pasti paralu sadoalah no. Sebab na namonyo bantuan ko kalau ndak tepat guna, tepat sasaran, kan mubazir. Dia awak pun ndak lo pueh awak. Iyo. Alah jor-joran wak membantu kok. Tahu-tahu no orang indak jo dapi nan mereka harukan. Seandainya pun misalnya aku imai sambil imai teh imai rumah niu jo menyumbang baju gitu kan. Menyumbang pakaian. Aku dapat misalnya panitia yo ditarimo tapi mungkin kok kamalai disalurkan iyo jangan beko kok ndak manga tu baju ke baju juga beko kok gitu lo kecil orangnya ndak ada menyumbang tuh mungkin kok kamal lo disalurkan tuh kayak misalnya kan imai kok organisasi di kampus kok kan kuliah mungkin dicari kontak person masing-masing tampeknya mungkin yang dibutuhkan gitu kan kerjasama gitu sama badan-badan yang emang alah apa namanya emang tugasnya kalau misalnya mau di kok lah terlanjur orang menyumbang baju dan lah nak dulu kamu mau baju lah kok kamalo disalurkan bentuk tu mah ke instansi kan ada juga yang mana di bantuan taruh iya betul bantu di namanya kok di KPM di mana maunya ayo adonan kirim bagai kok mentawai bitu kan ayo ado jo tuh tu ancak jo tuh dah ado jadi kalau lah biasa magia sumbangan kok adonan lain-lain kok awak lah ringan sih awak magia sumbangan kok magia baju yo naba pakaian kok dona tapi cek caliak dulu nan yo bana layak untuk dipakai jangan baju-baju kete imai nan sangke imai halun berhijrah tuh ndak usah imai lagi lo soalnya baju kete imai ko kete no ka bawah kete ka singking tuh yo bana kete bana ada imai pakai baju adia imai ndak itu bagus yo dek imai pakai kok imai lagi lo ka urang Anta kok ada nan SD reta muwi gitu. Iyo batu. Iyalah yo. Jadi awak baharu sadualah noko mode awak ko mode nii bahasa giro lah nii ru atanyui oda sultan. Iyo kada sultan yo batu. Bilo leo ka lokasi bencana bandia. Asidakala beko ambo yo lo. Ambo ko alo beko ambo bekali gitu kan kok bawan tahu gitu kan kok niani bagai yo bare gitu kok imai bagai nala bakumpuan jo kawan-kawan mahasiswa kan lah itu mah sajo nyala mau di kumpuan di situ nan sembako kok lah jadi samba ayo sambako itu lo jual-jualnya beko ndak sembako le sembako ayolah kalau mantun mudah-mudahan dosana kita nanta timpo musibah bencana ko bisa segera dapet ganti no amin ya rabbal alamin. Sekian Otalapau untuk hari ko.
Nantikan otalapau selanjutnya minggu muko.